ẹ kú ojúmọ́ jàre gbogbo ọmọ Yorùbá ní tilé toko. Àná yẹn orí tọ́ ni mo wà tí mo ti ń rìnrìn àjò bọ̀ nígbà tí ẹ bẹ̀rẹ̀ sí ń pè mí ní gbogbo bí wípé wọ́n fẹ́ fi Fúlàní jẹ oyè ládó. Fúlàní tẹ́ ni wọ́n fẹ́ fi joyè yìí àti gbá rìsáàṣì ẹ̀ bẹ́ẹ̀ ṣe jẹ́ kí n sinmi lánàá jẹ́ kí n tètè pariwo síta. àti gbá rìsáàṣì ẹ̀ o inú adó náà bí sí o ọmọ adó tiẹ̀ ni kì í ṣe súnmọ́ yẹ̀mọ́ àjọṣe kékeré ni o. So parigé lórúkọ ẹ̀ ọ̀rẹ́ mi àti kékeré tá a jọ ṣe kékeré ni so kì í ṣe Fúlàní rárá o. gbogbo ibi tí ẹ̀yìn èèyàn wọn wà nílé lóko kó ní kólùkù kó lọ fi ojú inú wo gbogbo bó ṣe ń sọ pé Fúlàní èwe adó náà kì í ṣe ẹni tí ò mọ nǹkan tó ń lọ nílùú kì í ṣe ẹni tó yẹ pé kì í ṣọba kékeré tí ò kì í ṣàbẹ̀wò lérí nǹkan kó tó ṣohunkóhun so gbogbo àbẹ̀wò ti lọ lórí ẹ̀ púpọ̀ so ìgbà tí mo wá wo ẹni tẹ́ ẹ̀ ń sọ mo wá rí i pé ọ̀rẹ́ mi tipẹ́tipẹ́ tá a jọ ṣe kékeré ṣe gbogbo ẹ̀ ní gbogbo ìgbà ọ̀rọ̀ Fúlàní tá a lọ múlá Greek ọlọ́pẹ́ àjọ débẹ̀ ni gbogbo ọ̀rọ̀ Fúlàní tá a ti ní kinní òun fúnra rẹ̀ máa ń ṣáájú tájọ máa ń lọ gbogbo bẹ̀ so kì í ṣe ọ̀tá ìlú o ọ̀rẹ́ ìlú ni kò gbé nílẹ̀ Haúsá kò gbé pẹ̀lú Fúlàní àárín Èkìtì níbí náà bí sí ọmọ Èkìtì níbí ló fẹ́ òun fúnra rẹ̀ ọmọ Èkìtì ni so gbogbo nǹkan pátápátá la fi kọ̀nfàmù ẹ̀ pé Èkìtì ni torí ìdí eléyìí kì í ṣe Fúlàní rárá so Ọlọ́run á kọ́ wa mọ̀ ọ́n ṣe o àní ṣubú ara àní ṣubú ẹ̀mí àní jẹrin tán wá láburú o ire gbogbo adé á tó wa lọ́wọ́. Orúkọ mi ni olóyè Jacob orisamaka ẹyin lójú Olódùmarè irúgbìn Ọlọ́run tí ò ṣe é fàtú àdó àdá olú ìṣẹ̀ṣe gbogbo ilẹ̀ Yorùbá olórí olúwo Ògbóni Èkìtì state so Èkìtì ò ní bàjẹ́ o ilẹ̀ Yorùbá ò ní bàjẹ́ àjọ máa délẹ̀ lérí wa lágbára Elédùmarè ìgbà tá bá máa fi dípá délẹ̀ lérí wọn ní fi tèmi ṣàpélé wọn ní fi tiyín ṣàpélé o àdó àdá ọkàn wa balẹ̀ o ó dára ó dìgbà kan náà.